Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma ba'du, yang kami muliakan para guru yang hadir pada malam hari ini, para mursyid, para khalifah, kaum bapak dan kaum ibu, para hamba Allah, para tamu Allah yang dipilih oleh Allah pada malam hari ini untuk menjadi tamunya. InsyaAllah malam hari ini kita adalah termasuk orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Semoga kemuliaan itu bertahan untuk kita sampai akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Maka sepantasnya kita bersyukur kepada Allah, ucapkan kalimat alhamdulillahirabbil alamin, dan merasakan dalam lubuk hati yang paling dalam nikmat Allah yang terbesar, yaitu kita masih diizinkan sujud kepadanya, kita masih diizinkan menyebut namanya. Kenapa? Karena selayaknya kita tak pantas untuk itu, kita pendosa, kita pemaksiat, tapi diizinkan oleh Allah. Begitu banyak hamba Allah di muka bumi, maka hanya kita yang diizinkan bergadang, mencari rasa dengan Allah, menyambung rasa dengan Allah. Semoga saja rasa itu diberikan oleh Allah, tumbuh rasa cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji hanyalah milik Allah. Kemudian selawat berserta salam selalu kita sampaikan kepada junjungan kita yang tercinta, Sayyidil Mursalin, Imamul Muttaqin, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berselawatlah kepada beliau karena cinta kepada beliau. Harap kepada syafaat yang tertinggi, itu syafaat cinta dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau syafaat cintanya kita raih, maka insya Allah kita akan selamat dunia akhirat. Walaupun ibadah kita rusak, pasti disempurnakan juga oleh Allah karena cinta sudah berkata. Mudah-mudahan yang hadir pada malam hari ini adalah orang-orang yang selalu cinta, menghabiskan rasa cintanya membuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukti orang cinta kepada Allah, mereka disibukkan aktivitasnya, apapun kegiatannya, hanya untuk mencari ridha Allah. Kemudian siapa bukti cinta orang yang kepada Rasul? Mereka disibukkan hanya untuk berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bapak dan Ibu, telah disampaikan oleh para guru kita tadi kajian yang pertama, Buya Abel mengaji tentang pentingnya menuntut ilmu, sifat-sifat orang yang menuntut ilmu telah kita pahami bersama. Mudah-mudahan kita tergolong kepada orang yang menuntut ilmu itu, orang yang mengamalkan ilmu itu, dan orang yang membagikan ilmu itu, Bapak dan Ibu. Kemudian Ustaz Asnan, kajian yang disampaikan kepada kita tentang solat, bab solat secara fikih. Apa yang disampaikan sebentar kau? Syarat wajib solat secara syariat. Kita singgung sedikit tentang itu, Bapak Ibu. Solat, apa itu solat? Solat secara hakikat. Bapak Ibu, adakah solat hakikat? Ada tak? Ada? Tidak ada. Yang ada hakikat solat. Solat hakikat tak ada. Hakikat solat itu lain. Tapi solat hakikat tak ada. Hakikat itu bahasa Arab, bahasa awak apa hakikat dia? Tu sona bahasa hakikat ke Bapak Ibu? Lah bahasa sehari-hari tak belum.
Ana hakikat tu sebenar. Aslinya kita. Yang aslinya. Apa hakikat solat? Yang asli solat kita. Jadi kata hakikat itu artinya aslinya. Yang asli itu mau. Yang sebenar. Itu yang dikatakan hakikat. Ilmu syariat, ilmu fikih, apa yang kita dapat di situ tentang solat, mengetahui sah atau tidak sahnya solat. Itu ilmu fikih. Supaya tahu sah atau tidak sahnya solat. Ilmu tasawuf supaya apa? Supaya tahu pula kita diterima atau tidaknya solat awak di Allah. Setiap yang sah belum tentu diterima. Jadi ilmu tasawuf itu supaya kita tahu solat atau ibadah yang kita lakukan diterima atau tidak di Allah, tahu dengan ilmu tasawuf atau ilmu ma'rifatullah Bapak dan Ibu. Itu fungsi ilmu tasawuf. Jadi yang berkata siapa? Imam Al-Ghazali, bukan Ambo yang mengatakan Bapak Ibu. Itu kata beliau. Jadi ilmu syariat itu, ilmu fikih itu mengetahui sah dan batal. Ilmu ma'rifatullah mengetahui diterimakah ibadah kita atau tidak ada Allah. Berarti keduanya pasti. Syariat pasti, tasawuf pun pasti hukumnya Bapak dan Ibu. Berarti penting ilmu yang dua tu. Awaklah ponek beribadah sah lain, tapi tidak terima, itu masalah dia Bapak dan Ibu. Ini terima yang perlu. Yang perlu secara hakikat. Jadi syarat solat itu, syarat wajib solat itu secara ilmu fikih Islam baligh berakal. Secara ma'rifatullah solat itu pun 37 syaratnya. Islam baligh berakal. Bagaimana Islam secara hak syariat? Percaya kepada rukun Islam nan 5. Kita laksanakan rukun Islam nan 5 tu, berarti kita Islam. Bapak Ibu, secara syariat rukun Islam 5. Apa itu rukun? Sesuatu peraturan yang harus kita laksanakan. Tinggal rukun C, lesa Islam. Tidak. Kecuali syariat Bapak Ibu, rukun Islam 5. Letak kok 5. Letak kok de kita rukun Islam 5 tu. Berarti tidak Islam itu. Berarti rukun 5. Apabila tinggal rukun C, batal kan itu kan? Solat rukun 3 boleh, tinggal rukun C kan batal solat. Rukun Islam 5. Tinggal rukun C, lesah Islam. Di situ permasalahan jadi kan. Jadi Bapak Ibu, secara syariat kan ada kata-kata uzur kan? Kalau uzur dimaafkan. Kita tak sanggup pergi ke Mekah. Tu hutang tu sama jindak. Jadi pasun mulu itu maksudnya. Jadi rukun Islam yang 5 secara syariat ada yang tak bisa kita laksanakan, dimaafkan. Tetapi secara hakikat rukun Islam yang 5 ko wajib mutlak kita laksanakan. Secara hakikat 5 lo rukun dalam harus terlaksana rukun Islam dan 5 itu secara hakikat. Kalau tidak, tidaklah Islam secara hakikat.
Kalau itu maknanya secara hakikat tertolak Islam kita kepada Allah. Secara hakikat wajib rukun Islam 5 itu harus kita laksanakan. Tetapi secara syariat, iyo kalau tiba rukun zakat dan haji, itulah berpisah orang. Terpisah, terbagi 2 orang. Tapi rukun Islam secara hakikat, lain mengaku Islam ni, harus dilaksanakan rukun Islam 65 tu Bapak dan Ibu. Kira-kira rukun Islam 65 secara hakikat lah tak kakak lu. Lah terlaksana lu. Kita cari Bapak Ibu. Secara syariat tak ada gunting ni. Tak baik dah. Tak nak mampu dah tu. Tak mampu 30 juta dah ke Mekah. Bakal Mekah. Lebih kini 50 juta haji kan. Apalagi zakat. Wak ni mau zakat bisa. Nah, jadi Bapak Ibu, kita colik dengan kacamata hakikat. Apa itu hakikat solat? Nah, solat secara syariat melaksanakan togak rukuk sujud 5 kali sehari semalam kita laksanakan. Secara syariat. Apa itu solat secara hakikat? Allazina hum fi solatihim daimun. Yang solatnya berkekalan dalam keadaan apapun, dimanapun berada, dalam keadaan sakit sekalipun, malah boleh jadi dalam tidur pun sekalipun, engkau tetap pasalli dengan Allah. Duduk solat juga. Karena ada ayat Bapak dan Ibu. Allazina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ingatlah engkau kepada Allah dalam keadaan berdiri, duduk dan tidur. Jadi apa itu hakikat salat? Hakikat salat pasalli. Apa itu pasalli? Pasalli terjalin terus sinyal dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita ibarat HP Bapak Ibu. Ada jo kita yang hadir kepada kini lah HP sedang kan? HP. HP itu apa gunanya? Alat komunikasi itu aslinya. Inilah banyak perkembangannya. Jadi kita pun HP bisa berkomunikasi HP ke HP lain. Kuncinya yang pertama apa? Ada HP itu hidup dulu. Pakai baterai dulu. Setelah HP itu hidup, ada nomor. Nomor siapa? Nomor awak dulu, nomor 720. Kau nak bernomor, awak tak boleh nombor. Kemudianlah ada nomor sinyal ni. Atau kuota masuk gini. Atau pulsa. Kalau HP ini kuota. Internet pakai kuota. Pakai jaringan. Kalaulah ada kuota, ada jaringan, baru bisa menyambung. Kepada lawan bicara awak. Kita cari solat kita Bapak Ibu. Pasalli. Apa HP awak? Secara hakikat. Biqalbin salim. Qalbun mu'min baitullah. Inilah HP awak. Lah hidup tak? Hah? Apa bukti hidup? Lah hidup apa yang tak mati. Apa yang mati yang telefon? Tidak, maka hidupkan HP-mu. Apa alat penghidup mah? Kalimahnya alif lam lam ha, dawatnya Nabi Muhammad. Harus dihidupkan. Itu baterai Bapak dan Ibu. Kita cari Bapak Ibu. Bagaimana cara melihatnya? Ialah hidup nak HP tadi. Memanglah hidup dia ribuik di pabrik je. Lah nyata hidup itu Bapak Ibu. Kita yang tak pandai hidup. Tu bagaimana harusnya? Bagaimana kita tahu hidup? Bapak Ibu, ketika kita berzikir kepada Allah. Boleh tak?
Ponik zikir tak? Amboi je ponik. Sangat cepot tak ponik, hebat orang ni. Pasti kita ponik sedang. Ya tak? Balik ponik. Kaki ponik, ikut pun ponik dia. Orang suruh ke ponik tak? Balik ponik. Karena yang berzikir itu diri nafsiyah, nafsunya yang berzikir. Kita yang berzikir itu ponik. Maka diri kita, kalau kita masih yang mengaku berzikir, ponik yang dapat. Itu bagaimana harusnya kita, Bapak Ibu, apa makna zikir awak yang berzikir? Ngecek ponik kita analahkan je HP cakap. Nyato kawan wak ten di kota Nonggodang ten atau di Bukit Tinggi. Kita nama zikir moriknya si korang. Kan ponik ada anak. Usogah ya si gua tu. Tengok ten setena di Bukit Tinggi. Kenapa? Tidaklah Bapak Ibu loti wak ini orang. Tu bagaimana caranya zikir tu tak ponik? Suruh yang berzikir itu sendiri. Yang ada di set oleh Allah Subhanahu wa taala dalam diri lah. Dan berzikir dengan sendirinya. Koyak ke situ Bapak dan Ibu. Bagaimana caranya? Pejamkan dua matamu. Tutup dua telingamu, bukan itu di tangan, tapi maknai, kosongkan pendengaran keluar. Kemudian pertautkan dua bibirmu. Naikkan lidah ke langit-langit. Maka pandang ke dalam dirimu. Ada kata berkata dengan sendirinya. Bukanlah lisan yang berkata, tapi kalam yang berkata. Apa katanya? Allah, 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 Allah. Itu tak buat berzikir. Walaupun kita tak berzikir pun, lengah pun kita dari situ, ini tetap berbunyi. Cubalah Bapak Ibu buktikan malam kini. Masuklah ke situ, pejamkan mata, petautkan bibir, togakkan lidah ke langit-langit, pandang ke dalam. Ini akan yang botak dah. Itu berzikir Allah, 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 Allah. Terdengar tak Pak? Apakah kau yang dengar? Tidak. Yang bernongak itu sami'un. Berarti tidak ikut nongak. Kenapa kita terganggu dulu dengan orang heboh? Heboh mesti terganggu. Moka apa je, dia zikir. Nak zikir semua. Masih terganggu kita dek kebisingan di luar. Kita berzikir, tapi terganggu. Maka sesungguhnya ketika itu, yang sebenar, yang bising itu adalah qalbu al-zawar. Qalbu paduknya kini dia. Pengguna arahnya kini dia bohong. Jangankan ditompek nan heboh, ditompek nan sunyi pun nak. Tapi kalau kita bawa pengguna keluar heboh juga mah. Jadi Bapak dan Ibu, mengingat Allah, berzikir kepada Allah itu bukan tergantung pada tempat, tapi tergantung kepada kalbu. Tergantung kepada kalbu. Sedalam mana kalbu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Lotuh nama dia nak apa lagi berzikir benar. Kau terganggu juga Bapak Ibu kita. Kenapa terganggu? Karena nafsiyah yang berfungsi. Kapan itu Bapak dan Ibu? Ketika kita berzikir, ketika kita mengingat Allah, ada tak masuk kita tenang tak? Ada masuk tak lemah? Ada masuk kusuk? Ada masuk mengelusuk? Ya tak? Bari batu ketukar. Kusuk nak gini ya, tenang nak gini ya, gelisah nak gini ya, ndak lemak ni, ya tak? Balik boleh tu. Le tuju dia Pak Ibu tu. Ndak. Mana tuju? Nah? Le tuju model itu. Balik ndak? Dah mau tuju aja tu. Kenapa? Ketika kita berzikir, tenang dapat. Tenang.
selamat-lemak tonang, hilang tonang jako, tubuh lo gelisah. Ya tak? Itu mengapa jawab ni? Bacari tonang balik. Ya kan? Bacari tonang balik. Di situlah salah. Kenapa tak tetap tonang? Kenapa khusyuk itu nak tetap? Disebabkan khusyukkan namu, lemakkan namu, tonangkan namu, gelisahkan namu, tak lemakkan namu. Itu makhluk saudara. Ciptaan Allah saudara tu mah. Ketika itu Allah, kita berniat berzikir ilahi anta maksudi waridaka matlubi. Wa ya Allah, engkau yang maksud dan ridha engkau yang mau cari. Lah tak kunci niat, innama a'malu biniat. Tiba di tengah jalan niat lupa. Dagi hendak Allah ketenangan awak asyik di situ. Kau nak kadian bangunan lagi ya Allah. Ditarik ketenangan jaga oleh Allah, dimasukkan balik kegelisahan. Awak cari tonang, berarti nak mencari dia, mencari tonang saja sonah Allah. Dia faham apa ibu? Jadi bah, tonang tak tonang kakok kojo dia itu maksudnya. Nak khusyuk tak itu tong ni. Berarti apabila kita berzikir untuk mencari ketenangan, maka Allah berkata, akan ku beri kegelisahan. Kalau mereka mencari khusyuk, akan aku beri tidak khusyuk ya Allah. Dibaliklah kedua bapak dan ibu. Itu jawapan sebenar, jawapan ke awak seorang-seorang. Banyak khusyuk ni, mencari khusyuk ke dia. Banyak tenang, mencari tenang ke dia. Lepaskan. Jadi orang yang masih mencari makhluk, itu baru zikir nafsiyah. Menginyu dan berzikiru, ingin mendapatkan sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Mengharapkan pemberian Allah, tidak berharap kepada yang memberi itu bapak dan ibu. Jadi campaklah pemikiran dia itu. Tak tonang baik, jalankan terus. Kita tak mencari tonang. Tonang tu sama jawab ni. Makhluk pemberian Allah ke kita bapak dan ibu. Jadi timur tonang itu bukan tujuan. Tonang itu hadiah. Tonang itu fadilah. Fadilah zikir tonang betul. Tetapi Allah tak tagak lagi tonang kau tu mengalah protes. Jangan pernah engkau bertanya kepada Allah. Cukup tanya dirimu sendiri. Allah jangan ditanya. Allah fa'allu lima yurid. Membuat kalau mak dia Allah. Dan soto-soto lah situ bapak dan ibu. Tak tonang lain kan aja. Karena kita tak mencari tenang. Salam. Jadi bapak ibu, kembali ke solat cakap. Tak? Jadi apa hakikat solat? Menyambung tali jawab Allah. HP cakap bapak ibu, lah paket. Kita body lah paket. Apa itu paket? Menuntut ilmu. Dituntut ilmu ke guru. Dicari ilmu ke guru ke bapak ibu. Bersegeralah baguru bapak ibu. Carilah guru. Bagaimana cara mencari guru? Guruku berjodoh-jodoh lah bapak ibu. Guru jo murid berjodoh-jodoh pula. Bapak ibu mencari guru atau mencari sosok? Bagaimana cara mencari guru? Yang pertama, musawarah. Musawarah awak. Josia, jo kawan-kawan, anglah berguru kini di mana ngaji. Ada yang kasih tua, bang ngaji situ. Ayo le ulama. Betul contohnya. Maka berkomunikasilah kita sama, kita mencari guru. Guru apa? Guru untuk mengingat Allah. Lah dapat ayat poin dan kianmunya. Apa maksudnya? Carilah kawan yang lah ada kepada guru supaya kita tahu. Itu musyawarah. Kemudian isyarah. Isyarat. Apa isyarat? Kalau kamu ingin berguru, isyarat. Isyarat nih. Apabila kamu bertemu dengan seorang guru itu, ketika kamu memandang wajahnya, kamu ingat kepada Allah, berarti itulah guru sejati. Mencari orang jauh, wah ingat Allah, menyebut nama aja jauh, mentasabuk nama guru tu, awak tak kenal Allah, tu ya guru dia.
Kemudian perkataannya, perkataannya selalu membawa kita untuk dakik kepada Allah. Itu isyarat. Kemudian jalan yang ketiga, istiqarah. Istiqarah Bapak Ibu. Kenapa? Kita ingin enggak bermarifat ke Allah, mengenal Allah? Ya kan? Apakah setiap syekh itu bermarifat? Lah dijaminkah syekh itu bermarifat? Tidak, tak ada jaminan. Yang dijamin bermakrifat itu kekasih Allah, waliullah. Ambo gola syekh, gola dunia. Tayo syekh ni tidak dalam. Jangan berbangga kalau ambo je syekh kau. Ada je tak syekh dia. Jadi syekh tu apa? Tak ada jaminan. Yang dijamin di Allah ni, wali, kekasihku yang dijamin Allah. Syekh tak ada dia. Ambo ngalah kan berbanggaan syekh ni. Boleh syekh itu tu. Jadi yang bermakrifat kepada Allah tu wali Allah. Boleh jadi seorang syekh itu wali Allah. Bagaimana cara nak istiqarah? Setelah istiqarah, apa solat istiqarah tu? Bapak Ibu istiqarah, baca dong. Setelah selesai istiqarah, istiqarah tu solat namanya. Solat solat istiqarah. Hah? Keraguan. Soal ni. Keraguan contoh. Menentukan pilihan. Memilih satu di antara dua, betul? Ya. Ada dua kena pilih. Istiqarah tak? Mana kena pilih dan dua? Tanya orang Allah, itu kan? Nan dua ko keinginan awak nak? Ya kan? Keinginan awak. Ya Allah, mana nancak nan dua. Kau itu kan? Iko yang awak lakukan selama kan? Ya. Ya kan? Kalau istiqarah kau boleh tu kan? Model awak lakukan selama kau Bapak Ibu? Ngakulah. Iyo. Iyo. Kurang topik. Tak topik je tu. Patutlah Bapak Ibu. Lah tak pilih istiqarah. Satu dan dua. Tapi nanya. Bermasalah juga sebenarnya. Kenapa kita pasal Allah milih nak bertuju awak? Harusnya istiqarah nak model itu. Ya Allah. Ya Alim, Ya Azim, Ya Alim. Engkau maha mengetahui Ya Allah. Engkau maha memberi. Engkau maha mengetahui. Apa kebutuhanku Ya Allah. Apa yang terbaik kepadaku. Tolong engkau pilihkan Ya Allah. Kau istiqarah sebenarnya. Suruh Allah memilihkan. Dan kita buat pilihan ke Allah. Selama kau kita suruh Allah memilihkan. Nyata dua pilihan. Ada nak ketiga sunnah. Wak suruhnya Allah milih dan dua. Kau masalah kedua. Kita pasu je Allah. Akhirnya pilih jodoh Allah cik. Dalam perasaan awak. Ternyata nan dua kau bermasalah. Mungkin ada nan ketiga yang terbaik. Jadi istiqarah tu lepaskan pilihan awak. Tapi dikembalikan suruh Allah yang memilih. Ya Allah, apa yang harus aku lakukan ni Ya Allah? Solat istiqarah berguru itu juga. Wahai Ya Allah, akulah rindu kepada Engkau. Tapi aku tak tahu jalan menuju kepada Engkau. Tolong bimbing jiwaku, diriku, rohaniku untuk bertemu dengan kekasihmu agar mereka mampu membimbing engkau, membimbing diriku untuk sampai kepada engkau. Tolong tuntun diriku bertemu dengan kekasihmu, dengan para walimu yang telah kenal dengan engkau, sehingga diberkah mereka aku pun sampai kepada engkau Ya Allah. Itu cara berguru, encik guru. Jadi Bapak Ibu, walaupun guru itu tersohor, berpunya banyak murid, belum tentu berjodoh jawab. Jadi guru itu Bapak Ibu, bukan kita colik lagak. Dan colik lagak ada juga gak ambil ke Bapak Ibu, pakai kepiah, pakai gamis, pakai cemiri. Kalau mereka Bapak dan cik guru, cik baju nama. Cari guru itu bukan dicolik fisik, tapi lihat kalbunya. Guru rohani. Jadi kalau kita, aku ya guru nama, lagak nak lang, cemiri lang, sopannya sekolah ketidiang, aku ya guru. Kunci baju nama. Berguru itu, bertanyalah kepada Allah. Jadi bukan fisik stylenya,
tapi kolbunya bapak dan ibu. Tanda dia cakap bapak ibu. Jadi bersegeralah berguru. Itu namanya paket. Paket di HP. Kalau tak berguru, nak paket deh. Bahala apa? Nah, paket ialah aduh. Kemudian sinyal tak ada. Ya tak? Bakal ni. Bacari-carilah. Bacari-carilah kau tu. Di mana lepas togang, gitu kan? Tu berusaha namun. Ternyata bapak ibu paket tak ada, piti tak ada beli. Terbalik. Tak paket. Tak tentu. Lain pergi ngaji nak luluh pun. Tu nak paket namun. Tak tentu. Dia janji ilang 3. Dia menangkup. Dia ditunjuk je nak kunjung apa? Kau macam tu ah? Apa kali? Wak nak yo jo. Ada jalan pintas. Apa bapak ibu? Poi ke guru. Caku. Ibarat HP, poi ke orang punya wifi. Di lopo tu ada wifi. Poi tak ke lopo. Tak punya paket tu ada. Duduk itu sambung je wifi tu dah menjadi apa ya? Ya tak? Apa maksudnya? Akalah rabitatus syekh. Berrabitahlah. Ikulah yang berkhidmat ke bapak dan ibu kecil punya berjaga. Berkhidmatlah kepada gurumu, sambung rohanimu kepada guru. Cintai gurumu, mahabbah kepadanya. Ikulah wifi bapak dan ibu. Nanti terasuh dah bapak dan ibu. Mengalir dengan sendirinya bapak dan ibu. Nak bayar. Bayar tak? Tak bayar. Itulah sebab orang ngawak tapi buntung. Itu sebenarnya kajian ni sadu bapak dan ibu. Jadi bapak ibu, kalau tak kita punya piti, maka sunyi tak kunjung menangkut. Payah dulu. Dia jangan zikir tak kunjung dulu. Duduk je lah bersama orang-orang soleh. Ini punya wifi yang selalu connect jol luar angkasa tu bapak ibu. Maka kita situ, kita hidup pula HP kita, maka tabau pululah sinyal lawak. Sebanyak sinyalnya, sebanyak itulah sinyal tu. Makanya ambo ajak wirid bapak ibu, berwiridlah kamu. Apa itu supaya agar kita menyambung rohani kita dengan rohani guru, rohani Rasulullah. Maka amalkan apa yang harus kita amalkan bapak ibu. Yang nombor maman. Amalan kau bisa setiap selesai solat. Kau indah sekurang sekali sehari. Ketika kita telah selesai solat malam, berhadaplah kepada Allah, bersahadatlah terlebih dahulu, beristighfarlah kepada Allah, minta ampun segala dosa awak, kemudian berselawat kepada Nabi, duduk meredung. Apa perkataan awak kepada Allah? Wahai ya Allah, leburkanlah, lebur habiskan, leburkanlah pikiranku kepada pikirannya Rasulullah. Leburkan pendengaranku kepada pendengaran Rasulullah. Leburkan pandanganku kepada pandangan Rasulullah. Leburkan lisanku kepada lisannya Rasulullah. Leburkan zikirku kepada zikirnya Rasulullah. Leburkan solatku kepada solatnya Rasulullah. Leburkan ibadahku kepada ibadahnya Rasulullah. Leburkan kolbuku kepada kolbunya Rasulullah. Leburkan ruhku kepada ruhnya Rasulullah. Leburkan zahir dan batinku kepada zahir batinnya Rasulullah melalui guruku. Kunci je melalui guru. Ikut adab ni. Langsung ke Rasulullah kita engkar, kata bapak dan ibu. Takkan bisa. Ikut maunya berguru. Berarti itu kita baca bapak ibu Jokobu. Ikut wirid nan takona ada aja. Kalau seandainya you lebur kepada Rasulullah, bapak ibu, yang dipandang oleh Allah solat Rasulullah, solat awak indah. Yang dipandang oleh Allah kalbu Rasulullah, kalbu kita indah. Jadi Rasulullah aja ni tompek pandang Allah, selain itu tak ada dah, kita alam. Coba supaya kita dipandang oleh Allah, leburkan kita saduka Rasulullah.
Kalau lebur kita ke Rasulullah, mutlak leburnya Bapak Ibu. Lewat je dia. Itu kajian mutu ko belah antara mutu paling singkir dia mah. Tak perlu banyak fikir. Matikan diri sebelum mati. Tampak ialah dalam lahat panjang nak kaji dia. Memang betul juga tu. Panjang lah. Boleh akal adanya. Tapi kalau kita leburkan langsung ke Rasulullah tu Bapak Ibu. Maka disitulah ketika kalbu kita lebur kepada kalbu Rasulullah, Allah sedang memandang kalbu Rasul, tampak puluh kalbu buat di situ. Ruh lebur kepada ruhnya Rasulullah. Kalaulah ruh kita sampai lebur kepada Rasulullah, baru Rasul man arfa nafsah faqad arfa rabbah. Siapa yang kenal dengan nama ruhnya akan kenal dengan Allah. Nama ruh akan dipanggil nanti oleh ayahanda ruh. Kalaulah lebur ruh kita kepada Rasulullah, di situ tak tahu nama ruh apa. Siapa yang mengenalkan? Rasulullah. Kalau kita lebur dekat situ, begitu cara sebenar Bapak Ibu secara hakikatnya mengenal ruh pada diri, leburkan kepada ayahanda ruh kita. Kalaulah lebur, berarti tidak awak lagi. Kita sedikit. Kita hanya pecahan dari Nur Muhammad. Leburkan nur ini, ya Allah, nur kepada sumber nur. Air Bapak Ibu, nama di mana paling banyak? Di laut tak? Air nanti serak di sekeliling kampung di rumah awak tu sumber kita ambil tu dari laut saja. Sumber air godang. Wahai ya Allah, kau air nama? Air teh. Air teh. Wahai ya Allah, air kau berasal dari lautan. Wahai ya Allah, leburkanlah air kau ke lautan. Kita leburkan air ke laut. Air teh dan merah ya. Bercampak se laut dia. Le tampak je air teh dalam laut ni. Nampak? Air lautan nampak. Itu sebenar Bapak dan Ibu. Jadi wiridkan jokalbu, leburkan, dikembalikan kepada itu Bapak Ibu. Asiklah zikir itu. Asiklah Bapak dan Ibu. Tabu-tabu zukuat ni. Kau ialah lebur kau. Ketika solat pun demikian. Ya Allah, ambo ka solat, ya Allah. Leburkan solat ambo kepada solatnya Rasulullah. Ketika kita solat, mohon ke Allah, bantu ambo solat, ya Allah. Tolong bantu ambo solat. Leburkan solat ambo kepada solatnya kekasih engkau. Pada solat Rasulullah. Solat awak tertolak. Solat Rasulullah pasti diterima. Haram hukum kau tak diterima. Itu kaji kita balik. Awak haram hukum kau diterima ke? Kita terbalik Bapak dan Ibu. Jadi amal tu ni, cibu-cibu membantu Bapak Ibu. Lomak membantu. Lang kelolok lomak ana sambil robah-robah Mata kelolok ya Allah leburkan. Itulah rahsianya Bapak Ibu. Kenapa ada kita mendengar jasad kau lah berpuluh tahun dalam kubur tak dimakan di tanah. Model tujuh kafan. Kita pernah mendengar kan? Lain kan? Itu salah satu rahsianya. Karena pada hakikatnya jiwa, zahir dan batin orang itu lah lebur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah maha tolok dimakan di tanah. Itu sunnah hakikat. Setelah Bapak Ibu tinggal solat cukup Jadi syarat solat tadi secara hakikat 30 Bapak Ibu. Islam, balik dan berakal. Apa itu Islam secara hakikat? Rukun Islam na 5 dipakai. Makanya ketika di alam barzah, di alam pada Ibu, di alam masyar, ketika kita lah di akhirat dan ditanyakan solat cukup kan? Yang pertanyaan di situ pertanyaan syariat atau pertanyaan makrifat? Makrifat bukan syariat. Kenapa solat kau yang menjadi kilometernya? Karena pada hasara hakikatnya
Di dalam solat itu telah terhimpun semua rukun Islam 5. Maka solat. Di solat tu ada sahadat. Di solat tu lah nyata solat. Di solat tu ada puasa. Di solat tu ada zakat. Di solat tu ada haji. Mayang sahadat. Sahadat berarti kedikit tu. Mana solat? Sahadat maksudnya secara hakikat menyaksikan yang disembah. Menyaksikan yang disembah. Makamnya siapa tu? Ruh. Solatnya ruh menyaksikan yang disembah. Solatnya kalbu menyaksikan nama Allah. Hakikatnya solat mengenal yang disembah. Syariatnya solat mengerjakan solat itu sendiri. Syariatnya mengerjakan togak ruku sujud. Kalbu itu menyembah kepada nama. Hakikat solat itu mengenal yang disembah. Makrifat solat itu memandang yang disembah, merasakan yang disembah. Jadi ruh memandang yang disembah. Berfungsi saja Bapak Ibu. Itu solat yang sempurna. Di dalam kita kaji 5 rukun Bapak Ibu, syahadat menyaksikan. Alahkah kita menyaksikan? Setidaknya menyaksikan nama dulu Bapak Ibu. Ikulah level yang harus kita kerja. Menyaksikan nama Allah dalam kalbu awak seorang-seorang. Lah saksi, lah dulu. Apalah? Nama tu lah ada. Cuman kita suruh menyaksikan aja ni. Nak kita jawajan ni Bapak Ibu. Apa itu kalbu? Asma ada Allah. Hati dia awak. Lah ada situ. Tu mengapa sih cari you ni? Berarti asma itu kalbu awak. Bukan kalbu daging, hakikat kalbu tu. Lah ada nama Allah tu. Saksikanlah dia pengguna awak itu. Nama Allah tu. Nak bisa menyaksikan, dongakanlah suaranya. Tuh, kata. Allah, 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 Allah. Itu yang zikir. Mondonglah Bapak Ibu, donganya bunyi. Itu nama syahadat kalbu tu Bapak Ibu. Syahadat ruh menyaksikan yang bernama Allah. Syahadat hakikatnya jiwa mengenal yang bernama Allah. Kemudian solat. Apa itu solat? Secara syariat itu mah togak rukuk sujud. Apa itu solat secara hakikat? Cakap itu mah menyambung sinyal jawab Allah. Taruh solat kau. Wajib taruh. Kemudian puasa. Apa itu puasa? Menahan haus dan lapar secara zahir. Apa itu hakikatnya? Siapa yang makan dalam salat, kamu tak salat. Berarti ada puasa secara syariat. Apa makna hakikatnya? Apa itu imsak? Menahan pandangan selain daripada memandang Allah. Itulah orang yang tawaduk yang sebenar Bapak Ibu. Tawaduk itu merendahkan diri. Apa itu makna tawaduk? Tidaklah nyoka memandang selain daripada Allah. Dalam hakikatnya. Mata boleh mencolik dan banyak. Tapi pandangan hakikat hanya memandang kepada Allah. Kalbunya memandang kepada nama. Ruhnya memandang kepada yang punya nama. Jadi, itu solatnya Bapak Ibu. Itu yang dikatakan imsak. Menahan kalbu. Menyebut selain daripada Allah. Kemudian zakat. Apa itu zakat? Sedekah. Maha sedekah dalam solat. Sedekah dalam solat. Salam ke kiri dan ke kanan. Seringan-ringannya sedekah. Salam kan? Nak piti salamnya lah. Atau bacaan tu Bapak Ibu. Tasbih tu sedekah. Sedekah diri nama Bapak dan Ibu. Apa itu secara hakikat? Sedekah zakat tu. Zakat secara hakikat. Segala sesuatu yang ada pada diri aku dikembalikan kepada yang pemilik. Itu zakat sebenarnya. Baca dong. Tu mah langgam-langgam zakat. Leburkan kembali kamu kepada Rasulullah
Aku nang mengontan zakat kau sunat selakikat. Dileburkan kembali pemberian Allah yang ada pada diri kita, dileburkan kembali kepada Allah melalui pintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian haji. Apa itu haji? Wukuf. Apa itu wukuf? Berhenti. Apa itu wukuf selain? Berhenti mengingat selain daripada Allah. Itu yang wukuf. Ingat selalu kepada Allah. Itu yang haji. Itu hakikat solat apa? Itulah kenapa solat itu menjadi ukuran, menjadi standar untuk keselamatan kita Bapak Ibu. Itu pertanyaan nanti di alam mahsyar, di alam barzah. Apa pertanyaan? Ketika kita masuk ke alam barzah, kematian datang Bapak Ibu, 3 topik kembali. Berapa kembali? 3. Tubuh ke tanah, nafsiyah ke alam barzah, ruh innalillah. Yang innalillah itu ruh, nafsiyah hawa ke alam barzah. Yang kadipatanyun nafsiyah, yang dituntut nafsiyah hawa ke alam barzah. Apa pertanyaan alam barzah? 2 je. Man rabbuka, man nabiyuka. Itu pertanyaan syariat atau pertanyaan hakikat? Pertanyaan hakikat kan? Berarti nak ikut. Berarti nafsiyah kita kini harus kenal dengan Allah. Supaya dia bisa menyebut Allah. Harus kenal je Rasulullah. Supaya nanti bisa mengatakan Muhammad Rasulullah. Kalau nak kenal diri jiwa kita kini dengan Allah, nak kenal jiwa kini dengan Rasulullah, apalah nanti kena jawab. Tangan nang katibun, azab nang datang. Jadi tidak ditanya itu Bapak Ibu. Yang ditanya adalah nafsiyah kita Bapak dan Ibu. Maka penuhilah kalbumu dengan nama Allah, supaya dengan nama Allah itu nanti kita menyebut tu Bapak dengan Allah. Allah. Maka biasakan Bapak Ibu. Jadi janji cari kusuk tetap dia berjalan seperti itu, supaya zikir jalan taruh, dengarkan yang berzikir dalam diri Pak. Terdongan aja ni. Kenapa ni mendongan? Ada Bapak Ibu pun ni mendongan tak? Ngecek pun ni tak? Mengecek pun ni artinya. Mendongan? Tu berarti selama ku Bapak Ibu yang ngecek tu dia pun ni. Biko nonga malu pun ni, betul lah zikir. Jadi kalau kita yang berzikir bising jadi, eboh. Tapi kalau mendonga, disitulah dapat kenikmatan zikrullah tu Bapak Ibu. Kenapa? Zikir tu Allah sendiri yang berzikir. Allah sendiri yang tahu jenama. Jadi Bapak Ibu, siapapun kita hari ini takkan mampu mengingat Allah. Sahaja ada kebesaran mengingat Allah. Terbalik, kita disuruh mengingat Allah. Bakal. Maka yang bisa mengingat Allah itu hanya Allah itu sendiri. Itu baca balik. Maka kita buat Allah cakap perhatian kawan. Kita buat Allah kok memperhatikan awak. Kalau lah kita buat Allah tu memperhatikan kita, maka Allah tu langsung perkenalkan dirinya kawan. Innani anallah. Aku adalah Allah yang kau baca-baca toruh ada bagi Bapak dan Ibu. Jadi kita tak akan mampu mengingat Allah, kita tak akan mampu mengenal Allah kecuali Allah tu sendiri yang perkenalkan diri kawan. Kita tak akan mampu mengingat Allah kecuali Allah tu sendiri yang mampu mengingat dirinya sendiri Bapak dan Ibu. Di taruh berjalan bagi Bapak Ibu yang ada ilmu kalbu kau bahasa giro lah. Mintalah kajian kalbu itu kepada guru yang betul-betul guru yang bisa membawa sampai kepada Allah. Guru kau banyak, murid kau tergantung kepada guru. Murid adalah cerminan guru.
Dia percaya bapak murid kami dengan guru tak? Jadi kita bapak ibu dikecen guru orang. Kecen kita khalifah orang kan. Dialah. Yo khalifah jangkit dia guru. Mengapa juga khalifah? Ketika teroja kan mentalkin. Mentalkin, apa itu talkin? Talkin adalah bapak ibu memberikan rasa zikir kalimat Allah dari lisannya melalui dari kalbunya, diucapkan dengan lisan lewat kalbunya kepada kalbu si murid. Menanamkan kalimat Allah dalam kalbu murid melalui lisan yang kalbunya telah ada nama Allah. Itu talkin namanya. Jadi bapak ibu hati-hatilah mentalkin. Kita menentukan talkin hati-hati pula. Apa yang buat talkin kan itu yang terjadi dalam murid. Kita khalifah akad tak lama sudah bersalan je bini jaga macam tu kan. Hati sedia muak, kebencian ada. Tiba perintah talkin. Wa ambu murid jaga, kebencian nak masuk ke kalbu. Wajar jaga lah murid jaga benci. Itu maka bapak ibu. Jadi kesalahan nak murid, kau salah guru sana, kau salah talkin je. Salah ambu. Muak sinya. Ambu je muak kan, mana ke muak kau? Jadi itulah kira-kira rasio bapak ibu. Jadi yang kadang-kadang tak banyak tak satu mentalkin tu. Kenapa? Takut umur bapak ibu. Nak kebencian dia senyaknya. Bermutangan ke kabur nak murid. Alah kunci dia. Macam tu. Ibarat kita khalifah adalah sebuah cerek. Cerek yang bersiayi. Kau air putih. Dia bercucuk ni air putih keluar. Kau air teh keluar. Kok kalimat Allah, ia kalimat Allah kan. Kok kebencian? Kebencian kan. Maka kita lah bagola khalifah atau syekh bapak ibu. Yo semakin giat kita membersihkan kalbu. Kenapa? Kita akan kena perintah untuk itu. Di benteng dia tu sebenarnya untuk panggiat awak supaya kita rajin juga supaya kalbu ku bersih. Kenapa? Supaya ia ndaknya air putih nak masuk ke dalam. Jangan air kalbu juga. Aku kadang-kadang bapak ibu ambo ambo berkecil. Lu selesai lek kamu ambo mau berita tiba hati nak buat jalan je lah. Kena kan. Nak ambo ni kau nak. Jadi kita harus hati-hati tentang itu. Jadi bapak ibu itulah mungkin yang bisa mau sampaikan malam kini. Jadi solat tadi tinggal dua cakap nak. Jadi kita sudahkan dua, kita potong je dua ke bapak ibu. Jadi hakikat solat murid itu aqimis solata li zikri. Apa maknanya? Dirikanlah solat untuk mengingat aku. Kan itu maknanya. Tapi itu maknanya bukan topik bapak ibu. Tak akan sanggup kita mengingat Allah. Apa maknanya? Aqimis solata li zikri. Dirikan solat itu dengan berusahalah kamu untuk menyempurnakan dengan mengingat Allah. Berusaha kita menyempurnakannya dengan mengingat Allah. Jadi usaha kita itu bapak ibu. Kan kain mengingat mutlak nak kado kecuali Rasulullah SAW. Kemudian syarat cakap bapak ibu kita potong. Syarat yang kedua supaya kita wajib salat tadi balik kan? Balik dah diuraikan secara syariat. Apa itu balik secara hakikat? Balik itu paham. Paham jonan dikerojokan. Bukan mengerti, paham. Pemahaman tiba. Paham dapik sudah kaji dia. Kau paham tak kujung dapik? Kan namun. Kampi sudah mansiang dicari. Itu nak paham. Umah sudah baru dibuat. Haji dahulu baru ke Mekah. Itu nak paham. Itu maka su paham cakap. Paham yang harus kita kerojokan. Bah kerojo hati. Ba kerja ruh, ba kerja nafsiah, apa kerja pikiran, apa kerja tubuh, paham satu. Itu maksud paham. Kemudian yang ketiga berakal. Apa itu berakal? Orang yang tahu. Orang gila tak wajib solat. Bapak ibu gila tak? Secara hakikat. Gila secara hakikat. Maka tak dapat ampun dia deh, tak ada maaf dia gila secara hakikat.
Gilo syariat, ya ampun ya Allah. Tapi gilo secara hakikat, maka kau ni azab orang gilo secara hakikat. Gilo nak Bapak Ibu secara hakikat? Gilo tak? Jadi aku 60 Allah situ diskon tak ada situ deh. Gilo ni mu. Secara hakikat. Gilo tak? Iya Pak? Bakal. Apa itu makna berakal secara hakikat? Tahu. Apa yang tahu? Tahu siapa yang menyembah, tahu pula siapa yang disembah. Itu yang hakikat. Itu yang berakal. Kalau tak boleh tu tak berakal, gilo dia mau. Orang gilo kau di tangan situ. Untuk bisa berakal itu, yo berguru. Kalau nak kita gilo, orang gilo sembahyang Allahu Akbar. Sampai tak kamar-kamar apa ini. Itu gilo. Kan gilo dia mau. Dia sembahyang tapi melala. Kan itu mau kasut gilo dia. Itu pun hukum secara hakikat. Jadi secara hakikat itu Bapak Ibu yang dikatakan berakal, tahu dengan siapa? Tahu dengan diri, tahu dengan Allah. Tahu siapa yang menyembah, tahu pula siapa yang disembah. Itulah uraiannya secara hakikat. Tetap sebenarnya Bapak Ibu, walaupun ikut lapisan-lapisan secara syariat, memang ilmu syariat itu lah terbuntu, lah tertutup, lah sudah dari Rasulullah dulu. Tak bisa ditambah lagi. Ditambah sosek, dikurangi bid'ah. Kemarin nak nama? Pas. Tak bisa dilebih lagi. Tak bisa dikurang-kurang hukum syariat itu Bapak Ibu. Tapi hukum syariat hakikat, pengalaman hakikat, ma'rifatullah bertambah-tambah taruh. Bertambah-tambah taruh. Bertambah-tambah, semakin digali semakin keluar, semakin digali semakin tak basuh, semakin digali semakin tak basuh Bapak Ibu. Begitulah ilmu ma'rifatullah itu uraiannya. Nak ponek-ponek mabih ni tak ke tolok dia bundangan berpupu yang bagi ya. Itu bermakna ma'rifat jago tak mau habis-habis, keluar-keluar tahu. Semakin digali semakin apa? Apa nama perhatiin tu Bapak Ibu? Tak kantuk nama tu tu. Duduk lepung, kantik mata. Kantuk angin, ya, duduknya aja. Bawa cerita ma'rifat ni. Lagu satu sudah, kantuk jelang kita punya kawan ni. Ada kantuk dia ni. Keluar-keluar tu. Jadi ilmu ma'rifat cakap sebenarnya kenapa kita mengaji ma'rifat tu sampai tengah malam? Semakin malamnya hari kita bercerita ma'rifatullah, maka semakin keluar sirnya Bapak dan Ibu. Semakin keluar sirnya. Beramal ma'rifatullah lah Bapak Ibu malam-malam. Kudu oleh kata semakin keluar sir. Allah bukakan sir Bapak dan Ibu. Tahu? Laku seboleh pas. Nah, kita tutup kajian kita Bapak Ibu. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bisa bermanfaat untuk diri kita bersama-sama. Sebenarnya itulah ke semua Bapak Ibu. Rencana ada awak, tapi Allah yang punya kuasa. Sebenarnya nak kaji ikut ke sampai jakur. Tapi ikut pula yang diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih atas perhatian Bapak Ibu. Terima kasih atas kehadiran kita bersama-sama. Kalau nak hadir Bapak Ibu, dosa lah mau ngaji siku. Ngecek-ngecek seorang lah. Gilo lah ko. Terima kasih. Kita saling terkait. Kehadiran Bapak Ibu menguntungkan kamu. Kehadiran kamu pun menguntungkan pula ke Bapak Ibu. Kalau tidak ada kami bahalakah? Itulah kami memutar atau tentu je lain. Jadi kita saling menguntungkan. Inilah rahmatnya berjemaah ko. Ikulah rahmatnya majlis ilmu ko Bapak Ibu. Mudah-mudahan kita diberkahi oleh Subhanahu Wa Taala. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.